Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Woakafu Yesu Kristo be ŋkɔ. Amen. Míeda akpe ne Mawu ɖe wò agbe ta be nègasɔ gbe be míakafui eye míasubɔe eye míawɔ leke nɛ. Eye míedo taflatse ɖe fiɖagbe yi ke va yi ta be mímete va eka mo ɖe technical fault ɖo ne edzo soso kple tɔ yi ke va yi dzi ta. Vɔa mexe mɔ na mí be ŋdɔkutsu ya mímanɔ mia gbɔ. Míeɖoe be míava mia gbɔ le ŋdɔkutsu ya. Eye amenuveve vi ke Mawu da ɖe mía dzi la, míame kpakple mi. To bɔbɔenyenye me la, le ŋdɔkutsu ya me dzi be na apartage lien kpakple nɔviwo ɖe. Ne enya ame aɖe yi ke edzi be yeatage eƒe ŋkɔ le comment side la, ŋlɔ amea ƒe ŋkɔ ke gbɔ amea la kpɔe bena be wotage na program ɖe eye amea wòava ne miasubɔ Mawu. Eye nyuietɔ ne agawɔe la, ne ele group ɖewo me le Facebook la, nu ka ta mame kpakple ame ɖewo le Facebook o? Ne elɔ̃ Kristo ya nyateƒe, Kristo ya ƒe ku, yeƒe dzidzi, yeƒe fukpekpe, yeƒe ku kpakple eƒe tsitretsitsi wɔ nyui na wò la, ke medzi be naɖe fia to wò eh, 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 partage me. Medze míasugbɔ le dzi egbea ŋdɔkutsu ya ne míakɔ subɔsubɔ nɛ. Le ŋdɔkutsu ya mía nɔvi, mía fofo, míaƒe Mawu ƒe ame ele mía dome le ŋdɔkutsu ya eye akpe ɖe mía ŋuti be míalia ayi ɖe mɔ xɔxɔnu. Minister Rock is in the house and he will help us to worship God, to enter into the throne room of Yahweh. So wherever you are this afternoon, I just want your spirit to rise. Rise and see him as being God over your life. As him being God over your life. See all the situation that you have passed through, but he's still with you. He is God over your life. He is protecting you. He has delivered you. Oh, he has forgiven all our sins. That is the three content of the blood: forgiveness of sin, deliverance, and then protection. We can find those three things in the blood of Yahweh. Just lift up your voice. There is a strong atmosphere over here now. I can feel the strong atmosphere now. I know you can also feel it right now. Lift up your voice and begin to bless the name of the Lord. You cannot worship God and you cannot show in your physical. Aleko sika paradadozia sabalagadia. Inimanozi katudi bararosha lagadige de balagada. Eyane koraze kafade katudi kaparaninos. Ayeyano zikitikata. Greke kosalagade gadagada. Versus katina manadon shalaba. Efreswa seke de manekorada balagada. Ayene no shika parade kosalagada. The Spirit is here. The Spirit of worship is here. I can feel the presence of the Lord in your house. I can feel it wherever you are now. You can feel it as well. Elegereko salagadika. Ale maranene makosalabalaba. Call upon that atmosphere of worship. Let the atmosphere, let the cloud of atmosphere, let the cloud descend. Let the cloud of worship, the cloud of worship. I can see the cloud of worship. The cloud of worship, the cloud of worship. Ziesigidi mine korade bagadia. Ayesuli kreko silegede belegada. Aya ne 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 mane na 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 In na the na na. house of somebody. Ushala de de In the house of balaba. somebody right now. Ashele barabala Your bala. spirit now. Ashala bala gade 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 gade. Ashala bala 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 gade golo shala. Asele bala. We want to ascend at your holy mountain, Lord. We want to ascend, the Lord. We want to ascend. We want to climb, Lord, and Oh, thank you, enter into the glory. Shekara sala balaba. Oh, zelenene mane korada. Thank you, Jesus. Celebreko Oh, silimene Kalabadosia koradaba. Balakataya. Areswa Oh, ketika Zakuria payede. Bakula Dalabadesa. Imenenenosa. La Kalabo. Oh, Oh, you can feel the presence, oh Oh, your spirit The is here. presence is here. The presence is here. Presence of the Lord is here. The presence of the Lord is here. Oh, Jesu likiti. Welcome you, Holy Kaya na nekora. Welcome you, Holy Kia soskata. Liba Angelika nozisa. Velekla kosini minikadi. Lebreka kuka kota di kaparada. Yaya nini makosi katia. Matusketeleba. Halo sa sola da balaba. Rakatusketeya. Hako sala balaba. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Oh, we salute your supremacy, Lord. We salute your supremacy, Lord. We join the 24 elders, oh God. Kera zeko na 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 na. Sekuri kete pepe para de kosala gada. Arrazene ne manano no sakati gada balagada. Ay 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 ay. Thank you. Ah, Oh, thank you, Holy Spirit. kasola de kosididia. Thank you, Holy Spirit. Le manoza la Thank you, gavagadi de Holy bala. Spirit. Oh, it's all over over here. Yes, It's all over over here. yes. The spirit is all over here. Oh, yes. Oh, Oh, you can go the same as you are. eh. You cannot leave this worship the same as you are. Ah, he's here. He's here. He's here. He's here. presence is here. Ashela bala bala ba koradaba. presence is here. Obe mo fe gbɔgbɔ dze ɖe yeƒe apota abe le akpakpa ƒe nɔnɔme ne. Anɔ salababa ebe ne idzo la yeatɔ nu sia ɖo ɖa na mi eye ŋusẽ ya ana anyigba kple mi Yes, sir. azɔ kpakple mi Yes, sir. afa akɔ na mi Oh. ana anyigba kple mi ayɔ dɔ mi akora zeleba. Let that spirit, that spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Ezikorane namana. Oh, you are welcome, Holy Spirit. yes, sir. You are welcome, Holy Spirit. You are welcome, Holy Spirit. Welcome, Lord. Welcome, Holy Spirit. Welcome, Holy Spirit. Shadelila balaba. Nu voglio chi chiami Fica si giovele Alevia per me Fa faccio Nu voglio chi chiami Oh, hallelujah. Come on. Fica siccio. Ah! Hey. Hallelujah, pray for me. Oh. Fa faccio. Nada. Hey, fa faccio. Nada. Oh, fa faccio. Nada. Sing, sing, sing. Hallelujah, bevuame. Fa faccio. Nada. Fa faccio. Nada. Hey. Fafa Jonada. Fafa Jonada. Fafa Jonada. Hallelujah, Pewa. Eh, Fafa Jonada. Nu voyo hihiame. Fika si chovele. Oh, mighty Jesus. Hallelujah, Pewa. Fafa Ajonada. Nenu voyo kihiame kekem. Afika miakosi chovele. Hallelujah, Pewa. Oh, hallelujah. Fafa Ajonada. Dolele yo kikiame. Fika si chofele. Hallelujah, Pewa. O mane koraba. Fafa Ajonada. Hey, Fafa Jonada. Fafa Jonada. Hey, hallelujah, Pewa. Hey, Fafa. Hey. Let's sing it again. Fafa Jonada. Yemane no no shalabagada. Fafa Jonada. Hallelujah. Pewa. Ashela nane na managadia. Fafa Jonada. Fafa Jonada. Hey, hallelujah. Fafa Jonada. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Pewa. Oh, mama nina. Fafa Jonada. Hallelujah. Pewa. Fafa Jonada. Hallelujah. Pewa. Jidudu Jonada. Hallelujah, Hallelujah, Pewa. Doyoyo Jonada. Hey, hallelujah, Pewa. Oh, Fafa. Eshalagada. Hallelujah, Pewa. Jidudu Jonada. Ya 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 ya. Hallelujah. Jonada. Hallelujah, Pewa. Hallelujah, Fafa. Nɔkpɔ hua, nɔkpɔ hua, nɔkpɔ be hua, nɔkpɔ be hua. Hallelujah, Pewa. Ah, Shalalalama. Fafa. Akira solala. Ashala katika solo sasa. Hallelujah. Fafa Jonada. Hallelujah. Alevia pevo melo papa Jonada. Hallelujah. Alevia pevo me fafa. I can see the blood. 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 Hallelujah. Oh, Shaggy Lazada. Fafa. Let's sing it. Hallelujah. Fafa. Oh, Hallelujah. Alevia pevo me fafa Jonada. Blema mauma. Ame si metrona gbere wo. Yes, sir. Mietsɔ bubu na wo. Yi ɖe mavɔ me. Wenye blema mawuma. Ame si metrona gbere wo. Mietsɔ bubu bubu na wo. Yi ɖe mavɔ me. Bubu na wo. Yes, bubu na wo. Give it to him, give it to him, give it to him. Bubu na wo. Yes, bubu na wo. Wenye blema mauma. Hey. Ame si metrona gbede wo. Yetsɔ bubu na wo. Yi ɖe mavɔ me. Wenye blema mawula. Ame si metrona gbede wo. Yetsɔ bubu na wo. Aye ya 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 ya. Let's sing again. Bubu na wo. Oh, yes. Bubu na wo. Yes, Lord. Bubu na wo. Yetsɔ bubu na wo. Wenye blema mawuma. Kɔgbɛsi ame si metrona gbede wo. Yetsɔ bubu na wo. Yi ɖe mavɔ me. Wenye blema mawuma. Si metrona gbede wo. Yetsɔ bubu na wo. Yi ɖe mavɔ. Wenye blema mawuma. Ame si metrona gbede wo. Yetsɔ bubu na wo. Yi ɖe mavɔ me. Wenye blema mawuma. Ame si metrona gbede wo. Yetsɔ bubu na wo. Yi ɖe mavɔ me. Wenye blema mawuma. Ame si metrona. Yetsɔ bubu na wo. Yi ɖe mavɔ me. Wenye blema mawuma mo. Ame si metrona gbede wo. Yetsɔ bubu na wo. Ay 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 ay. Hey, wenye blema mawuma. Ame si metrona gbede wo. Dieu qui ne change pas. Yetsɔ bubu na wo. Donne-nous toute la Yi ɖe mavɔ me. Wenye blema mawu. Hey. Ame si metrona gbede wo. Yetsɔ bubu na wo. Yi ɖe mavɔ. Bubu ana le vi la. Bubu ana le vi la. Alẽvi ametakpɔla. Bubu. Ah, come on, sing it. Alẽvi dɔmenyotɔ. Bubu wana wo. Alẽvi ametakpɔla. Bubu wana wo. Alẽvi dɔmenyotɔ. Bubu wana wo. Alẽvi dɔmenyotɔ nenye. Bubu wana wo. Ah, bubu wana levi la. Bubu wana levi o. Bubu bubu bubu. Bubu wana. Bubu wana levi la. Bubu wana levi la. Bubu wana levi la. O maresa le kadiga barada. Alevia metakola. Oh, bubu wana wo. Alevi dɔmenyotɔ de. Bubu wana wo. Alevi ametakɔla. Bubu wana wo. Akosale katika nene managada. Bubu alevi dɔmenyotɔ nenye. Yetsɔ bubu na wo. Alevi, alevi o, alevi, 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 alevi. Ayane korana managada barado sadagada. Hey, alevi, ametakola. Bubu wana wo. Bubu wana levila, bubu wana wo. Alavi amatakola. Oh, bubu wana wo, bubu wana wo, Glory. bubu wana wo. Glory, Alavi, glory, alavi, glory, glory. bubu wana wo. Alevi dɔmenyotɔ nenye. Dɔmenyotɔ nenye, Bubu wana wo. wana wo. I can feel you, Lord. Oliabasa. Bubu wana wo. In Exodus, Oh. oh, chapter 11, verse 12 to 13. Bible na mienya be Wana wo. eyi ke Egyptetɔwo le du nu kpakple Israelviwo la le wo ŋutɔ be du me la. Yes. Ezã ɖeka ne ƒoƒo gblɔ be yi ɖaɖi tsa ava yi eye yeawu Egyptetɔwo ƒe vi be ŋgɔgbewo katã. Kezeli mane korada bagada. Kalos kalabra. Jekusale gadika parada. Ayi ne to na be ne wɔ alẽvia, woakɔ ʋua tsitsi ɖe woƒe ʋɔtru tsiwo ŋuti. Gake menye ʋɔtru tsiawo ŋuti ne blo tsi ɖo elabe edzi be ʋua wòade dzesi wo ŋuti le gbɔgbɔme le xɔa me. Yes, sir. Ne nugblẽtɔ va le yi la mate ŋu awu wo vi o. Medze ma to no le dɔkutsu ya be enugblẽtɔwo ava yi ya, dɔlélewo ava yi ya, yometsitsiwo ava ya, gake wo ma tsi eme o sia. Hey. Elabe eʋua ƒe dzesi le nuwò. Yes. Mi ma ku o, mi ma tsrɔ̃ o. Ɖela Yesu le mia dzi ta. Mi ma ku o, mi ma ku o, mi ma tsrɔ̃ o. Oh. Ɖela Yesu le mia dzi ta. Mi ma ku o. Egblɔ le yeƒe nyame be yealém ɖe asi be nye makɔ nya fɔƒokpewo. Hey. Kane mane kada la bala. Ayi to fɛ ƒe ɖoɖo woatrɔ su la nya le nya gbe dzi. Ɖela Yesu le mia dzi ta. Mi ma ku o. Egblɔ le yeƒe nyame be yealém ɖe asi be nye makɔ nya fɔƒokpewo ɖe. Ayayayaya. Ee, ayi to fɛ ƒe ɖoɖo Hey. woatrɔ Trɔsula nya ɖe nyagbe dzi. Le nyagbe dzi. Ɖela Yesu le mia dzi. Ɖela Yesu Ta le mia mi ma ku o, mi ma ku o lo, mi ma ku o, o, mi ma tsrɔ̃ o. Ee. Ɖela Yesu le dzinye. Ele dzinye. Ta mi ma ku o, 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 mi ma ku o, o, mi ma tsrɔ̃ o. Ɖela Yesu le dzinye. Dzinye. Ayamane nana. Mi ma ku o. Elabe dzesi le nunye. Evɔ ƒe dzesi le nunye. Hallelujah. Mi ma ku o. Gbede. Mi ma tsrɔ̃ o. Elabe dzesi le nunye. Dzesi le nunye. Evɔ ƒe dzesi le nunye. Ele nunye. Mi ma ku o. Mi ma ku o. Mi ma ku o. Elabe dzesi le nunye. Dzesi le nunye. Dzesi le nunye. Dzesi le nunye. Mi ma ku o. Mi ma tsrɔ̃ o. Ayayayaya. Dzesi le nunye. Dzesi le nunye. Dzesi le Dzesi nunye. le nunye. Mi ma ku o. Mi ma ku o. Mi ma ku o. Ayayaya manakata parade de kosala. Dzesi le nunye. Evɔ ƒe dzesi le nunye. Mi ma ku o. Mi ma ku o. Mi ma ku o. Ashalabala no shalabala. Hey, dzesi le nunye. Dzesi le nunye. Ane dzesi le Dzesi le nunye. nunye. Mi ma ku o. Gbede gbede mi ma ku o. Ayaya dzesi le nunye. Dzesi le nunye. Awo. Evɔ ƒe dzesi le nunye. Yesu be ʋua dzesi le nunye. Mi ma ku o. Mi ma ku o. Mi ma ku o. Elabena dzesi le nunye. Dzesi le nu. We are about to receive Minister Minister Libra la ba. Minister Rock. Mi ma Dzesi ku le o. nunye. Mi ma ku o. Ayayayaya dzesi le nunye. Dzesi le nunye. I have the mark of the blood. Yes, Kosalaba. Mi ma ku o. Mi ma tsrɔ̃ o. Alemane koradaba. Dzesi le nunye. Dzesi le nunye. Oh, dzesi le nunye. Dzesi le nunye. Mi ma ku o. Mi ma ku o. Mi ma ku o. Elabe dzesi le nuwo. Hey, dzesi le nu. Dzesi le nuwo. Dzesi le nu. O ma ku o. Ene manaka. Let's sing it one more time. Elabe dzesi le nuwo. Yesu be ʋua le. Dzesi le nuwo. Hey. O ma ku o. Oh. O maneko radabalaba. Hey, ya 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 ya. Dzesi le nuwo. Dzesi le nu o. Rock dzesi le nuwo. Mama dzesi le nunye O la. ma ku o. Nye ma ku o. Gbede nye ma ku o. Alemane nanana manaka. Dzesi le nuwo. Dzesi le nunye. Dzesi le nuwo. Dzesi le nunye. O ma ku o. Nye ma ku o. Emaneko radabala. Let's sing it for the last time. Say, Dzesi le Dzesi nuwo. le nunye. Hey, evɔ ƒe dzesi le nuwo. Dzesi le nunye. Mi ma ku o. Nye ma ku o. Gbede gbede Yeah, nye no, let me ma promise ku o. on you. Elabe dzesi le nuwo. Dzesi le nuwo. Dzesi le nuwo. Dzesi le nuwo. O ma ku o. Gbede ma ku o. Ashalabalaba. Cross, listen to this. Dzesi le nuwo. Yesu be ʋua. Evɔ ƒe dzesi le Ado nuwo. dzesi nuwo. O ma ku o. Gbede ma ku o. Elevation worship followers. This is the song for you. Come on, sing it louder. Dzesi le nuwo. Yesu be ʋua. Hey, dzesi le nuwo. Yes, alabadoria O bakana. ma ku o. Oh, gbede ma I am ku o. feeling a strong power here. Elabe Dzesi le dzesi le. nunye. Kalabado sakata. Dzesi le nunye. Ah, nye ma ku o. Gbede gbede nye ma ku o. Ɖela Yesu Come on, ƒe come on, le come on, nunye, come on, ele come on, nunye, come on, ele come nunye. on. Eʋua ƒe dzesi le nunye. Gbede nye ma ku o. Gbede nye ma ku o. Nye ma ku gbede gbede o. Yesu Kristo ƒe ʋua, yeƒe dzesi le nunye. Yeƒe dzesi le nuwo. Gbede gbede o ma ku o. Maku kpɔ gbeɖe o. Eresusa. Wò asi dzi ne gblɔ be Yesu ƒe dzesi le nunye. Kare. Hey! Kare. Dzesi le nunye. Enemanoko. Gbeɖe maku o. Hey, karosa. sa. Maku gbeɖe kpɔ o. Ah, Yesu Kristo ƒe ʋua. ah. Sing it. Ŋusẽ ɖe le me. Sing it. Amlima ŋusẽ ɖe le me. Amlimanusẽ ɖe le me. Dɔyɔyɔ ƒe ŋusẽ ɖe le me. Dɔyɔyɔ ƒe ŋusẽ le me. Katutu ƒe ŋusẽ ɖe le me. Tutu. Gbeɖe maku o. Ay, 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 ay. Gbeɖe maku o. Yesu ƒe ʋua. Ana be maku o. Dans le nom de Shalabanyemaku. Nye maku o. Nye maku o. Oh, shalalalala. Yesu ƒe ʋua le dzesi le nunye. Nye maku o. Yes, Lord, God, declare. Nye maku o. Nyemaku o. Gbede nye maku o. Yesu ƒe ʋu ƒe dzesi le nunye nye maku o. Ah. C'est là. Alavi Ah. si wawula. Míegale le tsia me la. Come on. Alavi Thank you for the blood, si Jesus. wawula. Thank you for the blood. Alavi Oh, yeah. si wawula. Sing it, bro. Sing it. Sing it. Mi kafi. Ya parane no shadagadagada. Deux s'il vous plaît. Hallelujah. Oh, mi dui de chi. Hosiana. Shalabagadagada. Mikael. Hosiana. Hey! Mikael. Aya. Hallelujah. Mikael. Kafui de l'eau. Hey! Alelelelele, Ah. Hallelujah. Ay, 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 ay. Bralagado. Mikael. Nuchi kokwe na mawu. Galalane shalaba. Kokwe na mawu. Nuchikokwe na mauta. Mebe nuchi kokwe na mawu. Eh, kokwe na mawu. Nuchikokwe na mauta. Echebe mada. Yes, Lord. Yes, Lord. Elemane kara. Na o. Thank you for the blood. Echebe mada. Mada be na. Ilebreko solagadiga. Echebe Echebe mada. madagbe. Na o. Osalemane kora. Echebe mada. Thank you for the blood. Abe na o. Oshalaba. Echebe No, mada. no, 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 no. Shalagadaga. Mada be na o Jehovah lo. Echebe mada. Mada be Thank Thank you for the Hey. blood. Enu yiwo katã ne wɔ aƒetɔ Thank you for míedoa blood. dzesi Oh, papa be mana, mana, gade, kapara. enye nu gãwo nu xɔasiwo ne wɔ na mí. Eya ta míeva be míada akpe na wò. Eya ta míeva be míado wò ɖe dzi. Oh, mana, na, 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 na. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Hey. Lord. Edze be mada Mada, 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 mada mada. kpe Mada, na wò. mada, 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 Awo edze be mada. Ejebe, ejebe, Mada kpe ejebe, na ejebe. wò. Mebe Messi o, omenya, womawu, Hey. omesuboneo. Hey! Vomia, voya, mienya, mia, Oh. pemau, We know our God. mia, subu. That's why we worship Him forever. Oh, we worship Him forever. Mebe Messi o, omenya, womawu, omesuboneo. Oh, Kozia Susan. Vomia, voya, mienya, mia, pemau. Eko Salagadika. Yesu Baradosh. tegbelo mebe yekwanya yekwanya Yehowa nusokata nusokata na yamasi hey miawoya mienya subwe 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 tegbe mebe yekwanya Yehowa Yes, Lord. Yes, Lord. nusokata Globe miawoya mienya miabe Oh. mia subwe tegbe mebe yekwanya Yehowa nusokata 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 lesi miawoya mienya miabe Oh, shalabalaba. Oh. Hey! Hey! Yehowa Yehovah, Yehovah. nusokata nusokata le Yesu si Akora nesusa. ebe miawoya Miawoya, miawoya. míedo dzesi míedo dzesi míeƒe gãnyenye Awo, Hey! Yesu. miasubɔe tegbe sera atemawɔ nusianu God bless you, minister. God bless you, Carlos. Abraham Ule, Abraham ƒe Mawu la Mawula. si wɔ dzi Siwo chipo. kple anyigba Anyigba. atemawɔ nusianu. Sianu. Hey! Mebe atemawɔ Atimawo. nusianu. Sianu. Abraham ƒe Mawu la si wɔ dziƒo Iresola. kple anyigba. Atemawɔ nusianu. Sianu. Je ne sais pas dans la situation dans laquelle tu es entré. Nyemenya nu yi ke me to le fifi la o. Je ne connais pas la nature de ton problème actuellement. Nyemenya le ke wo nɔnɔmea le fifia o. Je ne sais pas ce que tu traverses actuellement. Nyemenya nu ke mo le to kpɔ fifi Je yɔ ne sais même pas de quoi, de quoi il s'agit. ye me ye me nya nu ke be nye nu ka ye be nye o leke be le o ya Mais me la nya seule chose que je sais, gake nu ɖeka ke me nya nye be c'est que eya nye be après Elevation de ce soir, a ne mi kpa elevation tu egbetɔ ya auras un témoignage sur tes lèvres. ɖase ɖiɖi anɔ wo Tu nu yi dzi auras un témoignage sur tes lèvres. ɖase ɖiɖi anɔ wo nu yi dzi Parce que la Bible me dit, la Bible gblɔ na mi be la Bible me dit Bible gblɔ na mi be que Dieu n'est pas un homme pour mentir. Mawu menya amegbetɔ wòaɖadze o Il n'est pas un homme pour mentir. menya amegbetɔ wòaɖadze o Il n'est pas sourd d'oreille. eye eƒe to meku o Il écoute nos prières. esena Il míaƒe écoute gbedodoɖa nos prières. ele se míaƒe Et il gbedodoɖa le fera certainement. eye wòawɔ na mi godoo Ta vie ne wòagbe mi et ta vie ne sera plus jamais eye la même. wòagbea maganɔ Et nenema sur l'onction apostolique de mon papa spirituel, je déclare sur ta vie que tu as la vie, que tu as la vie, que tu as la vie. Cet enfant que tu espères des années, evi ko le tsia reçois ton enfant, reçois ton enfant. Ce boulot que tu cherches des ko années, le tsia retrouve ton travail, retrouve ton travail. Tout ce que tu es en train de chercher, nusɔlu ko le tsia l'Éternel me dit qu'il fera des exploits dans ta vie. aƒetɔ la be awɔ Maintenant na même, wo fifi la lève tes mains où que tu sois Aṣọ ɖe et dzi déclare ena gblɔ be que Jésus exauce-moi. aƒetɔ ɖo nye gbedodoɖa nu na. Ministre, nenye be bokɔwo Yeah. alo amewo ate ʋu nɔ wo gbɔ eye le miniti me wogblɔ be yewo kpɔ ŋuti ne nuke ŋuti yewo yi funu ɖo Yeah. ŋdedzia Oh, boy. wòle akpe amewo le ʋu gãgãwo me wogblɔ Yeah. ame ya o be enu ɖe enu ya ɖeke be wɔ Yeah, yeah, yeah. Vɔa woŋlɔ be bena amewo ake gbɔ yi wove wove le wɔnɔ le ya ɖe mawu ɖe mawu ɖe le Okay. yi ke triakɔwo mawu ma ke be le yiwɔ Yeah. mawu ma be ŋkɔ nye jehova rafa Jehovah Rapha. jehova nisi Nisi. mawu yi ke taganyenye Aya mana. ame yi ke tsɔ ŋusẽ bla li dzi Hey, kosa. ame ma yɔ mía le le Ya dɔdɔtuya tuya. Karasi si parada. minista Anema. ne nane míele he nye nane ŋke ta mawu mate ma wɔ na mi le miniti me o wobui be mate ma wɔe o Yeah. vɔ gake meti ma te gbe ɖe dzi na wo bena Ala ɖe ma nɔ enu sia nu kɔ biɔ mawu Ah. le nyateƒe kple gbɔgbɔ It's me working now. mawu le klalo be aɖo ŋuti na It's wo working eye now. le miniti mea Arada me. o hã ate akpɔ wɔ nukunu Yes, Lord. le yesu ƒe ŋkɔme Eh, kora. le yesu ƒe ŋkɔme Shalaba. atemawɔ nu sia nu Sianu. abraham be mawu le si wo dzi Yes, Lord. Yes, Lord. Blanyigba. Ay, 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 ay. Oh, minister. Kadabalaga. Atemawo nusianu. Nenye be ewɔ ne Abraham ɖe. Awɔ na mi. Atema wɔ ne míawo hã la. Awɔ na mi. Nenye be ewɔ ne Sara ɖe. Arabalabalaba. Atema wɔ ne míawo hã la. Amewo ɖe womekpɔ Yesu be ʋu o. Ya. Amewo mekpɔ Yesu o, Womekpɔe womekpɔe o. o. Gake eʋua ɖe ɖu dzi na wo. Yes sir. Míawo míekpɔ Yesu. Yes. Eye Yesu va ku ɖe mía ta. Eku ɖe mía ta. Nu ka ta mi ma ɖu dzi wo amewo o? Wow. Mi la ɖu dzi wu Abraham. Gogogogogogogo. Mi la ɖu dzi wu Jacob. Mi la Gogogogogogo. ɖu dzi wu Isaac. Le Yesu ƒe Mi la ŋkɔme. ɖu dzi wo keke. Le Yesu ƒe ŋkɔme la. Elabe Yes. eʋua le ɖi ɖase le mía gbɔ egbe ƒe ŋkeke me. Right now, right now, right now. Era non. Le sang de Jésus parle en ta faveur. Arabako sesikatu. Aïe, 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 aïe. Alla kalabra da la basokete. Rɔsewo la si. Rɔsewo la triako. Eye ade ate senu yewo gɔme. Shakalabanda la brato sekete liaba. Hey! Elawe, elawe, elawe. Gbede, gbede, gbede. Awe. Oh. Mebe ate ma wɔ nu sia nu. He's capable. Abraham Leko salakaba. bemabula. Elemane no shalabalagaba. Mebe si wo dzi Oh, Christus sikatida balagaba. l'anyigba. Lemane korada bakosa. Ate ma wɔ Sema wo. nu sia nu. Nu kɔnsiɔn le dziƒo. Le dziƒo, L'anyigba dzi. l'anyigba dzi, o l'anyigba te. Ɖeke me. Este nu. Yesu Yesu akɔe. Oh. Mebe nu ka siwo le dziƒo, le anyigba dzi kple anyigba te. Ɖeka medrom o. Jesus, you alone. Yesu nye ɖeka koe. You alone, you alone. Minister. Mebe nu ka siwo le dziƒo, le anyigba dzi kple anyigba te. Ɖeka medrom o. Yesu koe. Nu ka siwo le dziƒo, le anyigba dzi kple anyigba te. Ɖeka medrom o. Yesu koe. Aliabarabazo. Likalabaribakalabadoshekeleba. Likariabasandalabaya. Je crois en mon Dieu. Je crois en mon Jésus. Librakalabadelebosa. Et je peux voir quelqu'un en train de sauter de joie parce qu'il est délivré. Je peux voir quelqu'un en train de témoigner tout à l'heure parce qu'il a la guérison. Et c'est ce que je vais te dire ce soir: que partout où que tu es, mets la main au cœur, mets la main là où te fait mal et dis: Seigneur, que je sois guéri, que je sois guéri, que je sois guéri. Reçois ta guérison, reçois ta guérison avec le sang de Jésus. Avec le sang de Jésus, nous pouvons faire des exploits. Maintenant même, invoque le sang de Jésus et reçois ta guérison. Yesu ako. Nukɔsɔ le dziƒo, Jesus. le anyigba dzi, le anyigba te. Ɖeke mesɔ kpli wo. Yesu ɖeka koe. Nukɔsɔ le dziƒo, Oh. le anyigba dzi, le anyigba te. Ɖeke medze. Ay, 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 ay. Yesu. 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 Akwenye Yesu. Mina miayebe Yesu. Hey! Hey! Yesu. Yesu. Akwenye Yesu. Akwenye Yesu lo Yesu. Ah. Yesu. Hey! Yesu. Akwenye Yesu. Akwenye Yesu. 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 Ayemanano shalabala. Yesu. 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 Ekwenye. Akwenye Yesu. Ekwenye Jesus. Jesus. Hey! Eh, Baba Jesus. Jesus. Your name is Jesus. Your name is Jesus. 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 Emane na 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 na. Jesus. Hey! Jesus. Jesus. Your Your name is name. Jesus. Your name is Emmanuel. Emmanuel. Menene mane. Emenene Emmanuel. mane korada. Emmanuel. One makora. Your name is Emmanuel. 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 Call his name. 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 Emmanuel. Your name is Emmanuel. Eh, Amen. Hey. Amen. Amen. Your Your name is Amen. Amen. Call his name. Amen. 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 Hey. Amen. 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 Your name is Amen. Amen. Oh, Amen. Hey. Amen. I feel the Hey. presence of the Lord here. Amen. Yeah, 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 Your yeah, yeah. name is Amen. Amen. Arosala. Amen. Amen. Hey. Amen. Your name name is Amen, Amen, Amen. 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 Esole karosa la kada. Amen. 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 Your name is Amen. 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 No, no, no. Amen. Hey. Amen. Your name is Amen. Amen. Never me, never me. Amen. Amen. Oh, Amen. Your name is Amen. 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 Oh. Amen. Alikarananana-shalama. Amen. Your name is Amen. Amen. Oh, Amen. Amen. Ano shalagadita. Sing it in the house. Sing it. Sing it. Come on. Something is happening. Something is happening. Oh, amen. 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 Your name is Amen. Menya gbetɔ be fiwo. Karaza susaba. Wadongbe ma wode chio. Yeƒe dɔme ku. Wagbe sese na mo. Yeƒe abɔ me to le eme. Wagbe xɔxɔ na mi o. Ye papa me tso ɖe me. Wagbe xɔxɔ na mi. Hey, c'est là. Ah ouais, Eya, ah ouais. eya na na na. Awe, Yesu. Yesu la ouais. Meka chichi o. Ah ouais, Elawelo. ah ouais. Meka fabio. Ah ouais. Yesu la Yesu. ouais na. Olo. Nyema chicho nyema hano. Ah ouais. Yesu la Awe ouais. na yo. Ah Awe. Yesu Yesu. la ouais. Nyema chicho nyema fabio. Awe. Ah ouais. Bahanu bahanu. Elawe na. Yesu la ouais na aussi. Ah ouais. Ya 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 ya. Ah Awe. Yesu la ouais. Menya gbetso bevi. Hey. Wadongbe ma wode Awo. Oh. Yepe to me ko. Wagbe sese na mo. Gbede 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 gbede. Ye papa. Ame to le me o. Wagbe xɔxɔ na mi o. Ye papa. Asekurada manakadaka. Wagbe xɔxɔ na mi o. Menya gbetso bevi. Hey. Wadongbe ma wode tsi o. Yes sir, yes sir, yes sir. Yesu ƒe tome kuo ɖe wagbe sese ɖe mo. Ye baba me tso ɖe mo. Wagbe xɔxɔ na. O baba. Yelelebo shabadi alaba kando zakule. Wagbe xɔxɔ na mi o. Nɔvinye dzi Oh. le kple be Awe. La ƒe me dzi bena. Awe. Nye ma fa vi o. Awe. Oh Yesu Yesu. awe. Míeɖo nu ɖe nuwo, míeziɔ ɖe nuwo. Awe. Ee, Awe na o. O mane katora na nezura. Awe. Yesu awe. Ebe ye ne ne etua de. Shala na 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 na. Ìyàtọ̀ Mawu ƒe gbɔgbɔ kɔkɔe ɖa mi. Kɔkɔe ɖo ɖe na mi. Eye wòanye akɔfala na mi. Anyakɔfala na mi. Wòanye xɔname na mi. Xɔname na mi. Wòatɔ nàgbade mi. Wòatɔgbado mi. Wòaƒo na mi. Wòaƒoƒo na mi. Eƒe ŋkɔe nye gbɔgbɔ kɔkɔe. Gbɔgbɔ kɔkɔe. Le ŋkeke tɔ̃a gbe Yesu fɔ. Shalama na ni na na. Eye e, e, Biblia be Ora esi tsitre yi ɖe dziƒo fiaɖuƒea. Alakarazazo. Vɔ gake le egbe be ŋkekea dzia, edo ŋugbe avɔ bena Mawu ƒe gbɔgbɔ asrã mi kpɔ. Asrã mi kpɔ. Eye le gaƒoƒo ya mea, Mawu ƒe gbɔgbɔ le srã ame ɖe Yes, gbɔ. Lord. Yes, Ele Lord. srã ame ɖe gbɔ, minista, mele kuku gã ɖe. Legadakavarayada. Le gamea ta nye menya wo ƒe gake Shalabalagadia. Mawu ƒe gbɔgbɔ le wɔ Yeah. dɔ gaƒoƒo ya me Yes, ame ɖe Lord. va gbe. Yekarosa solaba. Medo dzesi ye meka ɖe dzi Alako bena shadi karadaba. ɖaseɖiɖi ɖe ato le kɔsiɖa ya me. Eletora zalemana. Kɔsiɖa ya me ame aɖe aya wò ato na wò bena Payato Mawu tɔ shalaba. tete. Le Ireso eleve si mi katalagadia. miwɔ nye so va yia. All the glory to you, Metɔ Jesus. dɔyɔyɔ All the glory Nane to you, tɔ le Jesus. nyagbe me. Yes, Lord. le Yes, Lord. Yesu ƒe ŋkɔme. Yes, Lord. Yes. Mawu ƒe gbɔgbɔ le kasi fi la. Aranananamaneko-radabalaba. Ee, Yesu la wɛ. Ifon he, Hey. ifon he, hallelujah. Ifon he. We are about to go. This is the last song. Ifon he, sing it in the house. Ifon he, hallelujah. Ifon. Sing it with your voice and louder. Say, if oh my, if hey, yeah, hallelujah, if yes, for Lord, if ah, if hey, hallelujah. Gbɔgbɔ yi ke fɔ Kristo ɖe tsitre la, eyae le mewò, Yes, eyae le mía me. c'est ce qui est en toi. Tamedze ma to nɔ be Je voudrais te dire, nu sia nu yi ke ku le agbe me na tout ce wò. qui est mort dans ta vie, Ɛ nu sia nu ne te ku fa, nu sia nu ne te ku fa, tout peut mourir dans ta vie. ɛ nu sia nu ne te ku fa. Tout peut mourir. Ɖe mɔ be nu ne ku le agbe me na wò fa. Laisse-toi aller. Aa gake medze ma to nɔ be Je voudrais te dire, ne Yesu ya fɔ nyateƒe la, si vraiment Jésus est ressuscité, míawo hã míefɔ nous kpakpli. aussi nous sommes ressuscités avec lui. Míawo hã míefɔ Nous sommes kpakpli. ressuscités avec lui. Eye míele agbe kpakpli. Et nous sommes en vie avec lui. Mi ma ku Nous ne o. mourrons pas. Agbe tɔxɛ ɖe le mía me. La vie spéciale est en nous, Eyi ke nye Yesu. qui est la vie de Jésus. Mebia Yesu ne va agbe me na. Je demande Jésus dans ta vie. Ne va agbe me na. Reçois. Ne va agbe me na. Reçois. Ne va agbe me na. Reçois-le. Ne va agbe me na. Reçois-le maintenant. Fɔ kudo Yesu. Ressuscite avec Jésus. Fɔ kudo Yesu. Ressuscite avec Jésus. Fɔ kudo Yesu. Ressuscite avec Jésus. Fɔ kudo Yesu. Ressuscite avec Le Jésus. Yesu ƒe Au ŋkɔme. nom de Jésus. Minister Mark, Minister Rock, eh, me no fear kaka, I don't know, but the time is already up. Yes. Ah, The presence is here. Shatalababosata. hallelujah, hallelujah, hallelujah. Eh, for, eh, hallelujah, Hallelujah. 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 Eh. Come on, sing it in the house. Say hallelujah. Hallelujah. Ah. Hallelujah. Coraza. Hallelujah. Eh, for kumetendujo kumetendujo hallelujah. Hallelujah. Oh mane. Hallelujah. Yeah, yeah. Hallelujah. Yeah. Father, we give you praise, we give you honor in the name of Jesus. Oh Lord. Thank you for your presence, O Thank you Lord. for your presence. Afika miatema joyi. Où est-ce que nous pouvons Petro bioba afika miatema joyi. Afetɔ Est-ce que nous pouvons y aller? elabe agbe va gbɔsɔsɔ le Est-ce qu'il y gbɔ. a l'abondance de vie? Oh, míeda akpe nɔ ɖe wò ame Nous te disons gbɔdɔmenɔla ta. merci pour ta présence, Seigneur. Míeda akpe nɔ ɖe présence ta. Nous te disons merci pour Míeda ta akpe nɔ ɖe présence. présence ta. Merci pour ta présence. Oh, míelɔ̃ wò Yesu. Nous t'aimons, Jésus. Míelɔ̃ wò Yesu. Nous t'aimons, Jésus. Na ame sia ame gbe nu le mía gbɔ la, Si tout le monde nous abandonne, ewòe xɔna na mí lo. c'est toi qui nous élèves. Ewòe nana anyi kpakple mí lo. C'est toi qui nous sauves. No be míagaɖi naneke le famille me o tsã la, Si on nous, on nous o condamne dans la famille, condamne, o condamne mí ka. si on nous condamne dans la famille, Eh, ko salaba, awòe xɔna na mí lo, awòe xɔna na mí lo. c'est toi qui nous sauves. Ah, míeda akpe na wò. Merci. Míeda akpe na wò. Merci pour tout ce que tu fais. Hallelujah. Alléluia. Hallelujah. Alléluia. Hallelujah. Hallelujah. Yeah, for Sing it for the last time in your house. Say, Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hey, for Le Yesu Kristo be ŋkɔ míesubɔ le Mawu ne yra wò gbogbo ɖe. Míadzi be míanɔ mia gbɔ ŋkeke katã gake menya be wò hã ke le kpɔ mɔ dza yi dɔ me alo wò le dɔ me ta megba le su nɔ vo ɖe dɔ me alo wò dze be afi ɖe agba be wɔ nanewo. Yesu ne yra wò le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Vɔ hafi míadzo la, enya ɖeka ɖe anɔ míaƒe ekpe la si hafi matsɔ gbe nɛ la. As we always do in Elevation Worship, míewɔna gasiagame Elevation eme. Ŋlɔ ɖe comment side abe Minister Rock, God bless you. Just type it in 2 minutes. Just type it, Minister Rock, God bless you. Minister Rock, God bless you. Minister Rock, God bless you. Just type it, type it. Minister Rock, God bless you. Minister Rock, God bless you. Minister Rock, God bless you. In the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Hafi míatsɔ kpɔkpɔ ne, I just want to thank my beloved people, Benin people. God bless you for receiving us this last Sunday, right? Sunday, yeah. We are there on Sunday and then we came back on Monday. God bless you very much. Mawu ne yra mi gbogbo ɖe lo Benin tɔwo. I just love the atmosphere in Benin and meka ɖe dzi be Mawu ɖu dzi na mi, Mawu ve mia nu to miaƒe subɔsubɔwo me eye medzi be Mawu agawɔ nyui na mi ɖaseɖiɖi gãgãgã Kristo agbadɔ agawɔ le miaƒe agbe me. Ah, fofo Eli, Mawu ne yra wò lo, Mawu ne yra wò for the invitation. God bless you, my brother. God bless you, Minister Sunday. God bless you as well and bless everybody. God bless you very much in the name of Jesus Christ. Just one word for Elevation Worship followers before we go, Minister. Siyabonga Jesu. Siyabonga wanyama Jesu. Siyabonga Jesu. Siyabonga. Siyabonga Jesu. Siyabonga wanyama Jesu. Siyabonga Jesu. Siyabonga. Eh, la seule chose que je peux te dire actuellement, c'est que Dieu te bénisse en abondance. Nya ɖeka ke megblɔ ko Mawu ne yra wò gbogbo ɖe. La façon dont vous avez suivi ce direct, c'est vraiment une grâce pour vous. Ok. Yeah. C'est vraiment une grâce pour nous Awo enya amenuveve tɔxɛ ɖe na mi. D'être ici devant vous. Be míate ma tɔ te le miaƒe ŋkume. Ce n'est pas par la force, mais, la, Menye to ŋusẽ me alo la to puissance. Kple alo kalẽwɔwɔ me o. Mais c'est par l'Esprit du Seigneur. Gake to Mawu ƒe gbɔgbɔ me. Et si tu nous regardes actuellement, Ne le kpɔ mi fifi la ɖe. Ne regarde pas notre corpulence. Awo gba kpɔ mi o. Gba Ne kpɔ mi o. regarde pas notre visage et tout. Mais regarde la puissance de Gake Dieu. Kpɔ ŋusẽ Yesu ƒe Regarde ŋusẽ. L'esprit que Dieu a mis sur Mawu nous. Ƒe gbɔgbɔ ke wòde ɖe mía kpɔ le mía Et me. tu auras ta guérison. Eye Mawu aɖu dzi Et na tu wò. Seras délivré. Eye Mawu la ɖe ga wò. Merci d'être là pour Mawu nous. ne yra wò. Mawu ne Que yra le wò. Seigneur vous bénisse en Mawu ne yra abondance. gbogbo ɖe. Before we go, yesterday was the birthday of my manager in my everything music director. Eh, what else? I don't know what to say again. A lot for my ministry. Eye, eh, ɖekadze ya Mawu zẽ na nye ƒe ministry eye Mawu gakpɔtɔ gale zẽ na nye ƒe ministry. Eh, edzi nyui ɖe le ŋutsuvi ya si ne ame sia ame ate kpɔ ame yawo tɔgbe míate woate sɔ ame atɔ̃ ame amewo le Togo la meka dzi be Mawu agawɔ nu nyui le du ya me elabe Mawu ɖe edzi be kpɔna ne dzi menyo na wò la Mawu mate ma do wò ɖe dzi o Mawu mate ma trɔ nu le agbe me o ta my manager zi ɖeka ke medze ma to na wò be Samuel Tete Mawu ne yra wò. I salute the grace upon your life. Que Dieu te Gake bénisse. Megblɔ nya ɖi ɖe ŋuti fifi lae abe nye be edɔwɔla ɖeka ene abe ame yi ke le zɔ kple me nea megblɔ nya ɖi ɖe ŋuti be wòagbe atrɔ. trɔ Au nom de le Jésus. Yesu ƒe ŋkɔme. Au nom de Enu yi Jésus. ke Yehowa mekpɔ wɔ na wò la, Tout ce que Dieu n'a pas eye ne nèdo gbe ɖa le bia gasia que tu game, pries toujours. wòle do gbe ɖa le wɔwlaƒe, Tu pries toujours. eye ame ɖeke mekpɔnɛ o. Et personne ne te voit. Esrɔ̃ ŋutɔ tsã mekpɔnɛ Même o. ta femme ne te voit. Eviwo ŋutɔ tsã mekpɔnɛ Même oa. tes enfants ne te voient. Medzi ma to nɔ be Yehowa be yeawɔe Tu nɔ peux sia. dire que Jésus Le veut Yesu le ƒe faire. ŋkɔme. Au nom de Le wo Jésus. katã ta mebia lãmesẽ na wò. Tout ça, je te demande la santé. Mebia lãmesẽ na Je te wò. demande la santé. Hey, kosakora na Alibra magada. katala Lãmesẽ ne va dziwò La fifi la. santé sur ta Le vie Yesu ƒe maintenant. ŋkɔme. Au nom de Jésus. O ma va anyigba o. Tu ne peux pas. O la yi dzi. Oui, tu vas t'élever. O ma va anyigba Tu ne peux pas o. La yi avancer. dzi. Tu seras Le élevé. Yesu Kristo Au ƒe nom de ŋkɔme. Jésus-Christ. Ah, si dzo ya, si dzo ya Aïe, ke mi aïe, lea. aïe, aïe. Mele kpɔ be Mawu dza wɔ nu gã ɖe le wò agbe me. Yes. Eye nuwo atrɔ woe ya. Amen. Le Yesu Kristo ƒe Au nom ŋkɔme. de Jésus. Elevation worship followers. Medze miaŋlɔ ɖe comment ça le be. I wanted to call him minister. Yeah, he's a minister of drum. He's a minister of sound. Yeah. Minister Samuel Tete. God bless you. God bless you. See, before we go, you can type that one for 10 times. Because this guy, without him, God is there. God is God. But you still need man Yeah. that will support your ministry. Yes. God is God. But you still need a man to support your ministry. Indeed. So type at the comment side, Manager Samuel Tete, God bless you. Type it at the God comment bless side. you. God bless you, sir. God God bless bless you you. one more Right. time. God God bless bless you. you, God sir. bless you. God bless you. Whatever you are, Amen. God bless you in the Yeah. name of Jesus. Hallelujah. I know God is taking you far. God is taking you far. And I love you in the name of Jesus. God bless you. And we have to go now. God bless you, Crossfame, and God bless you, Rafiz. God bless you, Emmanuel Zikpe. God bless you, my lovely pianist. God bless you, Nyanyi. God bless you. Bless you. And God bless your family as well. In the name of Jesus. We just pray that you will support this ministry with the little that you have. Anything that you have to support with this ministry, don't hesitate. Don't hesitate. Don't hesitate at all. Just bring that money out and support this Prends ton ministry. argent et In the name of supporte le Jesus. ministère. Support this ministry. Supporte ce Support ministère. this ministry. Supporte ce And ministère. still, I think the casting is still on, right? The casting is still on, yeah. So maybe the next week we will end everything. Then, if you have not, let me go. No, wo video ya wa. Do da le number ke yo lo cast na jiwa. We do da. Nu kenchi mi le wonu ya do. Majiji wa mbreme so me passé ke la ya ye manager la ke va wom te vo. Va we are hoping never kpɔ video la va online. Les pages de la pompona mi so kude e e e casting yanchi. Mi le chipe na be amoko ke le underground ya mo me kpɔ dzesiwo leke wa wotsɔ la va program ya ava kɔfe gbedzi azu yina na ame ɖe elabe ame ɖewo le ya la enu yi ke nya bena be exposure aɖewo mele na mi o abe míawo mi mekpɔ exposure aɖewo o ɛ ɛ evɔa mi ma gblɔ bena be míawo ke mi mekpɔ exposure wo ta míawo tsã ne mi kpɔ exposure vi la mi ma te mɛ kudo amewo awo enye nu vɔ̃ na mi ta exposure vi ke mi kpɔ ya miedzi be ame ɖe tsã ne wòava teƒe va subɔ Mawu kudo mi ta ne wòle afi ɖe wòle groupe musical me o eye Mawu na wò nana ɖe wò ŋutɔ dzame nana le dzia wɔ video eye na follow instruction ko le enua dzia ne awɔ video ɖo ɖa eye meka dzi be Mawu aɖu dzi na wo godoo eye Mawu woatia wo le amewo dome Amen. eye madzidzi oa míakpɔ le xɔ ya me eye míado Kristo ɖe dzi le Yesu Kristo ne mi míakpa ame sia ame nu yi ke tse mi le kasa ne mi míayɔ ame sia ame ne va la oh mate ma amewo la sɔ kara la va elabe already no the numbers over there, the numbers ame kɔ video ɖo ɖa they are a big large, so mi dze míatsa amewo le me eye míagava wɔ second vaga tsɛ egakplɔ ame ɖewo tsɔ so va. Mawu ne yra wo le Yesu Kristo be ŋkɔ me eye megadzudzɔ gbedodoɖa o nɔ gbedodoɖa dzi elabe eyi ya dze vɔ eyi ya dze vɔ eye ame yi ko sese le gbedodoɖa me la eye woawo koe ate ma ɖu dzi Amen. tame bia be na yi gbedoɖa dzi le Yesu Kristo be ŋkɔ me ke fi ɖe gbe yi ke gbɔna la ne dzro Mawu la eye Mawu da asi ɖe dzi la meka dzi mi la ganɔ dzu eye gawo ya miagawo na Kristo le Yesu be ŋkɔ hafi miadzo la medzi be mado gbe tɔxɛ ɖe na apostol dra Mawu ne kple srɔ̃a kple ami du Kristo be ha mia katã Mawu ne yra mi gbogbo ɖe eye Mawu ne ɖu dzi na mi le Yesu Kristo be ŋkɔ me ke fi ɖe gbe miado go. Bye bye, bye bye, bye bye. God bless you. Bye bye. Hallelujah. Father, we give you praise in the name of Jesus. Thank you for your presence.